koragera no emwanyorwa mwarure mugondo bachumapili wa minto Waislam mwarure mirimo yaino muganyete gusasima icyuma muganyete gusasima chumapili aba chumapili naba sabato barure kanisa bona iga nabaliganiye ase kinguru cyeringana aye konyare kananga challenge sinjiro to gwetera sobogi mobo akuna haja yo kwengenta yo konywe lyogo akuna haja yo gutama umusacho umongino abana banyasai akuna haja yo gusama kurwa siso nanyo guna abantu bagatyokerere keguguche engombe yabwate kebera yagwe kamero mo gakoyo kamero mongino yo isona nyoko nande banje buna bali kero Adamu nawe basali asomugondo Edeni atubwate kibalimo kyabakungu abasacha abesikama bamura igento yo kagego device the degree of madness kuru muntu ni kya soyonde kotari wanja ko muntu ijinjira go PF jatari go kwanira injira go batoganyera jinjira ko morabune ke moni bune sesi utari ko iwo morigererie moire bunare igo notaka kuri mo kungunde nori mo sachonde igo bagaseka ikori rero mambi baonjo kababa kobwamano ekebale abana banyasai ogwetera sikinguru cyeringana nobosera anene bwatatu ito ntarasaba ira mwanya abantu bunabale bali basalegete wetera sogo sali kwa bano baita batangani Adam nawe romiabo baka onyore mbera yawo yokona gusumba ko bwamano konya konganya makori koliyo masacho mbya koliyo mukungo mbya koliyo isomya abana banyasa abutura baroke artificial human beings batayo gona bana atakan kwaliganie toba engoro ye ubi ase ko bwamano obucha ubogo tugutwa yagera ko bwamano abantu abange twabere kibalimo mwaro jo mwana oliko bwamano we second osene prefect gasari geto bongo akara abutabutora abana bandi muchando monene no gutangirana our position in life igona anko baligania askinguru cyeringana nande mumanya tabana banyasai ndi kogende to kwanera amate oboroso ko bwamano bwe country tomente ya Kenya obwamate ase kanisa obwamate ase school chinyagitari no takago chenje window to konyara onyenka te onjororeti igabangi nabamino abamina baminta bagaka abasika munabamura naye if you wanted to have a change you must change yourself. Nobody can be peace to you until you be peace by yourself. Ora nyale go chandika wengente ora nyale go chandika otuara marwaire nkole waka okubwango otuare chiari sase ngencha mwanyabantu niga saregete wano nkelinga wetera asi Yesu kwa somo salaba tatu itongo na botoira ni yale kuna ko bekale ko bwamunege ntokona kobungora chinati anjo monto yubunale igo elindo kwere ya matuka itonamak yewe kire miaka 65 manyange miaka bwata sobosibwense ne 5 ngiyo kwa jakaro tarakwa utaragunda sembera bibina byagote abanga emiaka ya mwanyabantu miaka 70 honye ko bwamano kere ge komentanta manini emiaka ya marwaire emiaka yobororo emiaka yebitina emiaka ko bwamano chinkoro chigokina chitagete ko bwamano kunganya kurwa setole bana banyasango sabatole mwakwirerwe bali mu bwata marwaire elinde tuligererie kinguru cyeringana mbiyaki ko bwamano borabe asenyomo nenyome yega nero ko bwamano ebwate obwamate bwitone kanisa amana Nyasaye omonene monginoria mugakoria bana baita basikama nabamura anto batageta maraika omwali ayaba ko maraika batayo mbiyamuna aso otenyolinga to bwata bakungu kibalimo nabasacha basali tuguna Adamu nawa aso sali aso mugondo Eden tokonye to balemerali baminto bakwirira baminto barwale to monene to ango sabango babwata kaboko kinguru cyeringana chitolente to beintu abanyene to amenyero buguma butali obwaito asiretaria yo so ro motorio ito amina
mumuro yoiga twabwata tugokwanira kwa Isaka ekera konyoma Rebeka abana banyasaye chinguru chelingana igo igane iringa umukungu gocha umusacha okonyoma igo bwene tobe egentogete asemokao asomusacho igo nkiringa don't expect angels aba malaika ta ko expect yo bogima ko bwa mono bwororo mwanya abantu abatora na barobo nigo basaregete oyo basariti etari wanja kwabo alia ekere ko bwa mono basariti batenga timolia omote wa matundo legatigati bakaba ko bwa mono kibali mu kyabakungu nabasaja igo bakonyole bali mu bwate yo mukungu syo musaja tako yetama tako yeita tako nyebekere lyogo egento kero leke nene nkiringa anchera no monto ibunarigo anye muomeranire yo minto Isaka ekera kumira ko bwa mono mokaye omwana o Ibrahim omwana o Sara kerengo soma ko bwa mono amaliko igehonte binga igo ko bwa mono omwana yoiga akoiborwa nyina kale myaka 90 ise kale myaka emya eyemo takete bwe boliga bana Nyasaye iso myaka kiale kero ko nyoma nyoko myaka kiale ko bwa mono ekero ko nyoma Sara emyaka 90 abana ba Nyasaye ise okoro kwa Abraham emyaka 100 nande ekera ko bwa mono Sara agoikera agokwa abana ba Nyasaye gabwate emyaka emyemo na 25 tosome asegetabu kia umochakano 20 na isateke funga kamo asenge njere chinguru chelingana antagetemba taiki fact asobogi moboiga tokona wesumbwa mona barobo abana ba Nyasaye Biblia igegontebiga Sara akorete emyaka ligane elimo ne 127 years eyenere emyaka yobogima bwa Sara agakwera ase Kiriati Ariba ngayigo sora akwere nganyokara akwere namakori agonao Hebron asense ya Kanani Ibrahim akaba okomolera Sara na kweumia ase engencho yaye 127 years umongino yagokwa lakini ekera iboleto omwana oyo iga nigabwate emyaka ko bwa mono 90 akamanya no omwana oyo iga emyaka 37 years umugako oyo korokwa ise akamenya no omwana oyo iga emyaka 75 years amenya to ko bwa mono na ise nyina ko bwa mono ekerakwa umugako oyo lengo muya agatomo musomboye agachikoliya omukungu omuya moroje buna tuegera ntitweka abanyana abana ba Nyasaye nengana to gukwanira inkie Biblia gukwana igoro yenyomo the word egento tokoroka abana ba Nyasaye chinguru chelingana elinde totwara omugokake yase getabu cyumo cyakano ko bwa mono 24 ehungo byaye ndete 66 na umusombolia agatebisaka amangana onsi buna akorete buna isa mutometa ko marentro mukungu okoro Rebeka Isaka agasoyi Rebeka asema yangi na ime ngora raba gusibo no banga ko bwa mono aba Israel enkonde gaturwa akaba omunyomire onyeta okonyoro woseni ukwanyo kono weisa ase nyomo bali bawetia ko bwa mono kururo bagorogoro bali bakoimukia abana babanyene nebitono bali bakomukia abana nabanyene no bosi bachietetinga ekaba omunyomire naenda akaba omwanchire igendo twango kwanaga iga ekenene ekiranya ko bagekoba enyometinge no wanchani asayo aseigo Isaka kalemiwa korwase umoichano bogo kukwangina bana ba Nyasaye abakungu tobwate abasaja tobwate igo baguka ko bwa mono ekiranya ko bagiye kubalemya no mukungu chete university nko nyomoleke ba no mukungu igete form 4 no mukungu obwate mirimo ekere ko bwa mono no mukungu obwate ko bwa mono amaleka manene no mukungu obwate mutuo manene no mukungu monetu umusajo mutambe
utambo boko era gisemi chiko era kibese chichiko era nga yomuntu yomura menya monere wakomora bunetigerere nyomba wakachiteke wakomora kubwa mono bunenjo gwekurigereti na mata manene bana banyasa atigamba tebinge genteke neko garatunyome abasaye baria abakungu banno abasacha akamwancha nandaga ikakalimi kurwaso kokwanyina agia abana banyasa nateba ekere ko bwa mano musajo kwa Abraham ko bwa manago kwa bwate myaka 175 naro tiganda arabatebya ebungo bitana bibere baka bitana bitatu tonyala ko batukuligereri inkibono enyo inki ko bwa mano enyomo ya Isaka na Rebeka ego toegeria bantu tochiko ikaza abana banyasaye kwaminyokera kisemi na jomukungu mwanamuke sio elimu mwanamuke sio nguo mwanamuke sio ekieni omukungu nembwa omukungu nobo Kristo ekereko bwa mwana mangana yaika yega ikeranga Ibrahim akanyoma apana asigetabu kia umutakano 25 ebungo bitana bibere Ibrahim niga akorete myaka liga nelimo ne 55 175 years asoboge mabwaye niga akweta asobogo tubya oromogaka oisa negete ne myake menge aga sangire kanamo n'abantu baye Isaka na Ismail bakamutindeka aseri kuruma aguma kipera asobole mobwa Efroni omwana osohari omoiti mocha ya mamure asobole mobolia Ibrahimu agorete korwase abaiti aguna Abrahamu atindegetwe na Sara mokaye nere atindegetwe yuma yogo kwa Ibrahim nyasaye agasese ni Isaka omwana oye na Isaka akamenya ngene nsoko yale kurukwa beheli lai roi abana banyasanza gatemba tebiga enyomo is a university where you can't graduate tobasa kunyoma egare tobasa kunyoma Chibesa tobasa kunyoma obonetu tobasa kunyoma obonyerere tobasa kunyoma ekieni ko bwamoneke na kyo mukungumia no musacho umia nimbwa no bo Kristo igonklinga ekerengina anyala ko bagago kwa isere na ikerete moga Isaka lakini ngina ekorekana ko bwamona taikereti ekiagero ise kurigereria oyo minto okonyala ko bagakorora asobogi mabonga buno boiga akamenya ko bwamona asobosi bwenzi Isaka akanyala ko bagakomenya asobosi bwenze abana banyasaye ko bwamona nyuma yoko iborwa nyina akamorora emyaka 35 37 years agakwa ise ko bwamona nyuma anyala ko bagago ikera sense menga bune yega nera akamenya no mwago muno yega 75 years asobogi mabwaye igona takatobora niga ekera yesa ko na guturangiria igoro yenyomo na mangana ndi nara kurangikira navuga ngasome Biblia abana banyasaye inkinyoma ko bwamono erengete onyenyomega amusore ni batari kuba onyenyomete go konya ekirenga kirega liro lyoto konyora mogoka asobugima bwao ego teba ngatoko kena gochenga egigetabu kyoko manuka ko bwamana 19 ebungo bitana bibere ekena kikirenga kinyomo nyange ko basule mora itana mora atabona na mato omukungu akorale umusaje umutajira inzago kura lakini umusaje okuriye umusaje umukungu akumuruma kinyama mato akumuruma mogongo akumuruma maiso ogo akena gochenga tomoto ya sobonene bwaye kiagarari tukuliye nyangi ye manu ye ngondi ya ikire enyomo igerenge jogocha kwaye Kristeli yakabere na omuri akaryo ye bwebekirange ere oirwe eanga ye gatanye ngiye ndabu ekomeka akubeka egatanye yo no gukora ko buronge kwabachenu bana banyasange nango kona seri tukuliya rero nyego kuminyokera enyo masobogi moboiga abana banyasa utaramwa Yesu libaga
otaramanya nga n'obwamate bwaito na igoro tiganga otebinga nonyoma nkwanyomire nonyoma nkwanyomire abana banyasaye nyego okonyoma ko bwamana kibesa nyego okonyoma ko bwamana emirimo kwanyoma ko bwamana amarimo kwanyoma ko bwamana abana banyasaye emuntu bunakorolekana ekere kieni gekogenda echi ekere kibesa kikoera ekere ko bwamana amasoma akoera abana banyasaye tiganga otebinga togotenena igora nyagokerie ko bwamana munege susu gegotama kurwase ngoko ekage susu kiana gotama ngoko igonkiringa chinguru cheringana igo chigotosegeta igabana banyasaye toligereri mono sana tomonya saye libaga elinda turwanira asenge ncho yo buyabwaye asogo kora litukulia rero tegetensa ome igetabu kerega iga kubwamono elioguri obani igetabu tokroka Patriarchs and Prophets abagaka bali abakoro nandi wetanya abagaka abayiga abakoro amonegento tokonyara kwa tokroka nababani amangana yanigare kubwamona amangana engenje asobugima bwaito bali mu bwatigetabu yekeiga 175 and 176 abana banyasaye igebo tebayiga. The marriage of Isaac, a example for the youth today. Umukungu ndebwensi no musa. Abana baita abaise kamana bamura. Onya togo chikomenya. Abora nyarako bagogo kaganga umukungu konyoma ne dhahabu ochikonanga namara babusa. Abana banyasaye mutake guitana bunengo ko nembuli. Umuntu agukwane no umuntu muligeria maiso akagabuna ne ngombe yakule. Umuntu agukwane no umuntu umwirane likindabo. Umuntu liyengoli oliye lyoho yibaga ko bwamana ko liye lyoho genda kiricho gotolecha. Onya no mwalimu osabemere mogenda naroko hardship place singa nekibese ngo gikomenda no mukungu omunyalire agikonyora mukungu onde agikonyora musacho onde omwali anero monjo keroba yakobwamana ekebengi omwali omuntu yuweita igonkiringa the marriage of Isaac must be an example today for the youth and even the old people. What a contrast between the cause of Isaac and the third pursued by the youth of our time. Uyo minto Isaka arenge mogondo ekeraga nyeto mokungu talikianga omusacha talikianga abande mbara bagosa bagisuti kobwamano bamanya kunyoma bamanya gokungaina abande banyomere kinyomba cyekiyango abande banyomere kobwamano akorenti nyomba permanent lakini musacha utabwati nyomba igonkiringa onyomo ya Isaka yebwate kubwamone tofauti enene ne kabasa abana bakolengerere yoro mukungu mutambi mukungu monetu mukungu mwenge umuntu asometo chete university umuntu chete polytechnic akolente bese kurubuga iga na injine yende ngorenta kurwa gago kulenda abana banyasanda getemba tebinga umukungu muya umusacho muya nyasa okunyaloka bagakurwa wetera so buyabonga bunobo onyoro mogoko bwokomenya ikaranso ike muno ntegerete igo oyugwa mangana ega abana banyasaye enyomo ya itraba enyomo yagala abantu banyire gisumu abantu bemukiri kingoli abantu kubwamono bayiranire koti abantu babwate bina abantu kubwamono batananire kubwamono abana banyasaye igonkiringa enyomo yo minto Isakatwa nkobwati buya atwa nkoba ababwi. Even among converted Christians, young people are often that they bestow of their affections is a matter in which self alone should be consulted. Again, to baligeti asenyomo. No kwebulinga, no baliriari, no mwamwale, na so mete, umuntu koyunga, again to go to cook and evacuation love. Umuntu atagete umuntu asinginjo kumira na kemubiri. Obekerero umuntu yo omoiro monyoma, omongaina, omogorramadiaba, omogorere privikezi, omogorere gari, lakini baada ya siku chache kwanyoro umuntu abochoira maiso. Bana banyasaye ndagedoko batenga enyomo is a university whereby you can't graduate ebintu bitatu birabakonye amasabo ogosoma Biblia obeka marunse iro lyomanyigo chagingo ntokuruka friendship ojegendo tokunyala kubatokuruka courtship, then you come to marriage asencherenga buneyega Biblia nebitabu nebitenga is better to break marriage than to break courtship than to break marriage. Uko kuna kuligera lyo muntu yega
chimbo chia buna chire mbuya tata obune ko bwa monenjere moko na konyunyuntana obune njere moko na gosema moko kana marieta matoke bitamutamu tiganga tebinge nga kine iko taro ko monto nga sweet enga kine iko taro ko monta marieta moko na kongainana onye nkwa begeta marunse nyasa ko ko bwa mono enyomengia igole ngentere ko bwa mono eusiyeri nyambobe igonkelinga onye nyomoge kale litanga ni tonyomu na igoro nyasa ko mosacho mia ebenkerasi ya maigete ebenkerasi samu ebenkerasi sana isato ebene university gete ebena bwate gali lakini ko bwa mono oro mosacha tali mosacha gali tali mokungu ko bwa mono enyomo tali mokungu ko bwa mono chibesa tali mokungu ko bwa mono egasi egento keronkilinga abasa ba minto igo bago chora buna beiwete umwana yo magai mugete ko bwa mono ageita isoko motabinga tatu umwana yo kwalentre twegore chi story kiaye tali biya ko bwa mono unyara ko bago gokora ki yo kumuira mumuroria akaimoka alia astokoro kanaroko akariko bwa mono ngori agesungia ageita agakwa doctor konyore taranyoma ingito bwente gokora ne bwenete ko bwa mono tonyoro basemi kurwa saba ibuli tonyoro basemi kurwa se kanisa enyomo no genda ikoli bono iga uri omone tu otagete uri omotambo otagete uri osomete no bale babwata makaratasi lakini abantu amange we have women we have men but we don't have wives material don't have husband materials igento keronkilinga abantu bamenyete okorento mukungu hane no abwate ibimoisi muinoga obwate mukungu no abwate abasaja bande muina abako masekibya nande bamenya ine buoga menyeta aroro una abasaja bande okonyora bwate mukungu kelicho agatwara mukungu ko bwa mono mosojo agakwano mukungu oyugisi lakini mukungu bwa abana na aroro ko muibuli abana ige cyame cyando to bwato bose mubugi mu butora maraborobo abana banyasaye agento nkiyo kebe ekero mukungu agongo mosajo na bwato muise konde bwato mukungore kobe tuoro moyo ngobe tuore ko bwa mono litimo abana banyasaye imechando ya sera so bosibwense abasaye ba minto ingito bwende ko nyara ko batoko kora no etindi korabia the young people iko bako ire birengere libyabo origere likisemi origere ko bwa mono chibeso te ngonero mukungu umukungu ko bwa mono njengo te abande bate ngakiyo kunyomege kungu kenyerere igo ngakiyo kunyoma ko bwa mono ge kungu ko bwa mono kienge igo igango te bingo mukungu tari obwenge tari obotambe tari gisemi umukungu no bongo umukungu no bo Kristo egendo tokoroka igo ngakiyo umuntu iko bwa mono anyata ko baga kwegera ukorwa nkaso abana banyasaye a mother that neither God nor their parents should be in any way consulted abakorange nyomo tata ta soime kanisa ta soime nyasa ta soime lakini no manyete ngandi kwanto kwembere merembera abasa barenge byeningiya bagotire ambaise ke baba nyene bajete ko bwa mono chi star lakini bona ko genda bunenya ngabo matenya ngawe go kururo ko gorokom umwana bwo monyene osibirie isale ndete isaka ire sukuru umuntu okore nyangira kinyo bakobwa mono enyangawe gutara bagotire baherire bigori byabo kobwa mono bale biyabara bangi nabagotu abana banyasaye abasaja bacande tabana babanyene abakungu bacande tabana babanyene esababu nereriye ntwamwe tanyasaye ribaga consultation nabagotu asenyomo ntwariye tunana masabo long before they have reached manhood or womanhood, they think that themselves competent to make their own choice without the consultation of parents even 1 minute. But I get what I say. Banyoma baje komenya bomani banyoma baje komenya nyorobi ekere bagoja kuira nanse nekere basinyanire kwa ruta abana ebirentane wonjokanirwa abana baito bamenyete bakoni chinyeni abana baito bamenyete bakoni ko bwa mono chimboli abana baito bamenyete bakoni ebintu abana baita abaisike watigera form 4 omosacha kwa murigereria asinge nchiyo kugani ngamomenya nereke mubiri mosacha uriyo kwa abana batatu kwa bakobwa mono nyangagwe ngotu ogoseria
kore sukuru form 4 kora ko bwamono amate mutokoro kaye university ori kwemeremo onye nyasa okoire libaga no bongo okoire na isoko gwakanira wetera senjire ngabune yiga genda bwokoro mwalimu genda bwokoro munyagitari. Don't waste your talent abana banyasaye. Omwali ya no liyo muntu gokanira school fees no liyo muntu gokoire university no liyo omayetege ntoka kolenta food to the table neji semire robone kabole momboyo abasacha baoni lyamalemu abasacha baoni liko bwamono kigali egento kerago konya yuka nkiringa nese myonyo bongo boro egento kerago konya nese mi onye izo kabwate kibesa na abayibuli tema gosomi abana banyasaye amagi mabona abira mabe emyaka ebirere motwe omote bwesabuni okoni gusiringi 200 nsiringi 1000 yamo bana banyasaye amanya goteba iga nkiringa nebwende tomwa yeso libaga. A few years of married life are usually sufficient to show them that they are error, but often too late to prevent a peaceful result. I wish I knew. Enyo monige ntugitega kong abana banyasaye tugenda kwa nyasaye libaga tugenda gusaba nande tuli yabantu banyako abago tutebinga ingi tugenda gukora sama tukayo mwalyo atakamba tangasiri tukulia lero oyo minto ko bwamono okoro kwa Isaac ekera banyo mana ko bwamono abana banyasaye noyo minto okoro kwa Rebeka akabomole myoye abakungu ko bwamono ekero ko nyoma obo muntu sigete umukungu umusacho obo sigete ko bwamono umukungu wetera asinjire ngabuniyiga obe ko bwamono eliyogo lyomubiri eliyogo lyobongo eliyogo ko bwamono lya social lyo bwamataso umusacho elinde toikere ko bwamono obuya bwa Nyasaye aigana atebiguga asigetabu cyumo cyakano ko bwamono 27 bungo bya 67 Isaka agasoire Rebeka se mayangina ime akaba umunyomire nande akaba umwanchete asigo Isaka akaremiwa korwase umucyando bugukwa kwangina tubwata umucyando bubutaka ndubwata mechanda abantu bato cyandira monalia umukungu ko nyomonye kwa mwanchire tari kibese tari ko bwamono egendo tokoroka gisemi abana banyasa umukungu inacha ko bomole miasore ebinde ngari yoboroti bwigoro ebinde nga momenterwe enyomo negendo kebwente ko sowa asingenjo yamasikani aramanene mono inde datanya sawe to ayulibaga amono bonene bwaye bantu bayira abana bikikanisa patiningira abana babantu kinyota bwana haleluya egendo bakoira abantaroro abasacha bakurukwa barandia abasacha bakurukwa batangani bekikanisa abarisha nekinyomo kyoka bakikorro mwanege kubage akinire bakikoro nanya gakirasi 8 bachakire gokaega egendo koro bande babatigire sukuruga kidiko nese no kikale abangina bali abakuru intu abanyene ntu asomete kine bwira abana masasi nande tubwatere nenyo papa manene onde ta ko ngaina alina matuka ali amakuru abana banyasaye ekanisa takorole mebere abana. See the spirituality of these children. When aba pastor sege siekebe nonyana bali sege siekebe aba patrige siekebe bana banyasaye abande bayiwete nganga banyoma abana bali abakekera babuchekire lakini asengenjo batayikere ko banyoma asengenjo amokaya konya kumusabirandi yagukwelinde nyara ko baginko nyoma ochaka konyomi abana babantu ochaka kubasia abana babantu onye toko genda chikanisa asingenjo yokonyomeri abana babantu abana banyasaye nakiye kogara kisukuru kitakine nakiye kogara chikanisa kitakine ekantri etakine bone kanisa nigere omocho kano Babuloni asama tukatura monaro abana banyasaye ningendera tachinguru cyeningana ananko basabera kubwamono ayaramaya ekerengo some gitabu kyo mwelio ase gitabu tokoroka abayiberania ninyige netenga ngo kenyorande abana banyasaye monya bereri kubake igo nkiringa enyomo esikwe ko bwamono nabantu bonse onomurobiri ko bwamono onyasaye abekire asobosi bwense nakiko bwamono ebibilia egontebya ikomina isato I think ibungo byaye bine tigango mono no itankonye abana banyasaye tosomeri nganeliga ase obomo iwabune bibilia goteba okonyoma na wesikwe. That is Hebrews 13 verse 4. Okonyoma na wesikwe n'abantu bonsi ebiralero bibe bitali n'obusoko
ebirariro bitabi n'obosoko naki abanyaka n'abatoma ni Nyasaye n'abagambye ekina taliri maturesi linana nabyo ebirariro tali egetanda ekiya tali erumu engiya abana ba Nyasaye noko bakolinga ebirariro bisikwe omukungu esike omosaje esike abana babanyene babuhate gonori babuhate syphilis babuhate magukurukuru kwa HIV AIDS asenge nche ebirariro mbiri ebichenu abantu abange barange ko bwamana go kwasa ubugima bwabo weke yakoranta manganaya timo ababanje kibesa egento kyarantira manganaya wanja kibesa Moisa neke nebimori nabyo ekiagera ero manyena otebire tingo gotiga nonyangake wose tingo ko lemera nonyangake asayo ntonyare goteba noboremu omonene nero mokonyone tinkwoboa mwanya bantu ninkiara nkorere bana ba Nyasaye na balenterige pindi ke kurwa set television ya Voice of Victory mwanyoro molemba senyomo na ndiko konyoro molemba senyomo nonyoro molembe asoko bwata na kwa una igoro nebangwa kwa nebangwa rara nebangwa sekwa noje kubukyu na goso asomo cyuriumya Nyasaye ntato konye Nyasaye ntago konye elinda basaye bamintomo gokere nyomo ogokere umukungu bo bakebwao ogokere umusacha bo bakebwao na bali banyomanire momenye kubwama no goika Yesu era niruburo tubwaye ubuso kuburi kikanisa basacha abange banyomete no bara abalisia no bara abapasta no bara abadiko nabati babwata kubwama no kigali kiri kinya unabone gali rimbwata ali rikire KBR bantu majeta getie gotokota bantu batagete kigali kiakire abasiki baje KDD abantu kubwama nabana abake onyamba liko banyoma nade banyimenya ine nabarabwo ugo jikakwa gatana kabere nga totomana rero kikanisa gitago geta abana ba Nyasaye abantu kubwama nabasaliriya bangina babo basaliriya abana babo rero gere bantu bago chenja nimuna narandetie abantu bara ebibengi mase kanisa ebisami mukungu omanyana banda bamugambya unyara ko bagagotama liriatama umwirire buwaye umusaje bwo omanyana bamugambya liriatiga mukaye bastabuirgo cyamo no komenyoka amatura manakoroko Yesu akoirana enyomo gibuye kanire ko bwamano nenyomo Yesu arati ko nyome kanisa yaye nakiko bwamano osige tomongino ngakyoro umwegenwa omugako isana nyokaso bumutura munaborobo Nyasaye ito abasesenie abakonye abana ba Nyasaye tuikerekerenga kinyomo omogoko baroro igento tokro commitment ke baroro tuanchane nande enke yega ebenka erabe igoro enke Yesu agoja kuyera buye komanyene Nyasaye atakonye asire ya Yesu yoro motori ito amina Pastor Lame konkware na berengo kwa na monainwe bana ba Nyasaye omonena atokonye tutalere ko bwa mono igoro na ndo mungine Nyasaye ko iro mwaka Nyasaye ko ire abasaye wetu taranyoma ligia obasemi ko rwase Nyasaye na asa Bible tutware kinka kire kinonge kerora gani ko bwa mono obasemia inamba nere yera wa screen 0710 711-471 inamba ya Airtel 0734489523 ngo sabatore abana ba Nyasaye enseyega na remu wakajisimi tiganda arasaba mumanya ko ngakira baadaye omonana tatu itu mbiyamono nande mbiyamona singe njeri tukeriga watu egeregere yenyomo ingenyomo nigetane tie ogosoma kibesa igetane tie amaremo enyomo ko bwamano ko bwatani weitamo na igoro abana bali baitaba muraba cholera bakungwa baya abana bali baitaba siki batolera basacha baya omonene bali banyomanire tokonya tunyara ko batoko babege nu asenyomo yaito ikiagara enyomo nigerengete kero gocha kuyeka nisala na kogenda nkagutimoka utara monendo tatoito otorokererie nande kera turagendere ko bwamono safari y'ekinguru cy'eringana ntolema ntoso asembera tutaraba bawo atuasabire na secretary ya Yesu yoro motori yaito amina Musteniwe Nyasaye itabalende Sidan
Mm.